E kapítulo 23 di Salmo tin asina tantu lès pa nos siña fo'i dje ku personalmente un siman no ta sufisiente pa nos papia. Laga bisa di tur e siñansa ku Salmo 23 tin aden, e no ta sufisiente. Sinembargo, nos no tin mas ku un siman. Nos mester papia di di algun aspekto mas relevante ku Salmo 23 ta duna nos. Sinembargo, mi ke supliká rumannan, maske e siman aki ta kabando, laga nos sigui hasi nos best. Laga nos sigui studia e Salmo 23, paso mi por sigurá bosnan ku e lès ku rumannan por saka fo'i dje, nan ta hopi. Nan ta hopi, hopi mas tantu di loke Pastor Talleyrand ta dunando na bosnan. Anto, ki nos a siña for di e versíkulo number unu? Nos a siña ku Dios ta esun ku ta tuma e inisiativa di buska i ku nos deseo di busk'Ele ta djis un reakshon di e di e mesun búskeda ku El a kuminsá. Asina ta, rumannan? Ta Dios ta buska nos komo wardadó. Pero e kapítulo 2 tambe ta trese un kos sumamente interesante. I un di e lèsnan di kapítulo 2 ta ku pas ta un asuntu hopi mas profundo ku un simpel estado di kalma òf trankilidat pafó. Pas no ta esei so. Dor di e diferente konsepto ku nos a studia, esei no ta pas o por lo ménos no ta e pas ku Dios ke duna nos. E pas ku Dios ke duna nos e ta bini for di relashon. E ta relashonal, ke men ta un asuntu di konekshon kuné. E berdadero pas ku mundu no por kita fo'i nos ta un asuntu di re-relashon. Pas ta un estado di permanensia den Hesus. Tanten nos lo keda den dje, asina tambe nos lo haña pas den tur e áreanan di nos bida. Tur e konflikto ku nos tin awoki, e deseo di pas den tur e áreanan di nos bida, ta djis e resultado di e trabou ku el a kuminsá hasi na nos. Pas ta e desishon di bini bèk na Hesus. Esei tabata e lastu palabra ku mi ta kòrda promé ku nos hasi e orashon, esei tabata e lastu deklarashon ku mi a hasi. Pas ta simplemente keda den Hesus. Awor, kiko e kapítulo 3 tin pa nos? Laga nos bai den e teksto di Salmo 23, riba e versíkulo 3. For di Beibel Santu mi ta bai lesa pa rumannan i ta bisa lo siguiente: E ta restorá mi alma, E ta guia mi den e kamindanan di hustisia pa motibu di su nòmber. E kapítulo 3, manera rumannan a kabi lesa huntu ku mi, e tin un mensahe sumamente balioso pa nos tur awenochi. E mensahe di Salmo 23, versíkulo 3, e ta un mensahe di sanashon. Mi ta kere ta un kos ku nos tur aki den mester. Por ta no ta na tur òf den tur e áreanan di nos bida, pero por lo ménos un di nan sí mester di sanashon. Anto e teksto di Salmo 23 versíkulo 3, e palabra klave pa nos kuminsá komprondé e profundidat di e mensahe, e palabra ta esun promé, restorá. Na spañó, manera rumannan por mir'é riba skrin, ta konfortará mi alma, me guiará por sendas de hustisia, por amor de su nombre. E palabra konfortará, ku ta e palabra ku nos tin na papiamentu komo restorá, e ta bini for di un palabra hebreo, paso ta den Testament Bieu, anto e palabra ei ta shub. Rumannan por ripitié ku mi? Shub. S-H-U-B. Shub. Manera rumannan ta skuch'é asina ta skibi. S-H-U-B. Shub. Simpel. Anto e palabra ei, shub, ta e palabra ku nan a usa pa tradusí e palabra ku nos tin nos dilanti komo konfortará. Na papiamentu ta restorá. E mesun palabra nan ta us'ele den dos aspekto mas, ke men shub tin tres tradukshon, no ta restorá so. Tambe shub un di su nifikashon ta rebibá i esun otro ta bolbe. Ke men shub ta nifiká restorá, rebibá i bolbe. Anto, si nos purba usa e tres palabra den e mesun teksto, nos lo haña un komprenshon, laga bisa un tiki mas amplio, di loke David ke bisa na nos awenochi. Ke men, Dios, e pastor ku David a skohe, ta esun ku por restorá, pero tambe ta esun ku por rebibá i finalmente ta e ku por hasi nos alma bolbe bèk na dje. Mi no sa si iglesia ta komprondiendo kiko mi ke men. Wak e rikesa ku nos tin den e versíkulo tres. E ta bisando ku Dios so, e pastor ku e a skohe, tin e kapasidat pa hasi e kos ku nos a kabi menshoná. Dios por restorá, Dios por rebibá. I e, e so, por hasi su alma bolbe bek na dje. Rumannan, e palabra konfortará na spañó ke men e ta revitalisá, ke men un kos ku a wòrdu debilitá, e ora ei e ta haña e oportunidat Dor di diferente tratamentu, dor di diferente proseso, e ta haña e oportunidat pa e por rebibá, ata e palabra, pa e por bira manera e tabata ántes. Anto, pa mi por splika mas tantu e mensahe profundo di David, nos mester bai na un Un kos ku ta esensial awenochi, ku ta splika algun di e karakterístika ku e karné òf un karné, sòri, tin. Bon, na mi wak si, oke. Bon. Un bon pastor, si ta un bon pastor, si e ta konosé su fishi bon, e mester di tur e elementonan ku nos tin awoki riba skrin. E tin e bara, ta esun largu ku nos ta mira, e no ta dje largu, ke men esun règ mi ke men. Kòrtiku, esei ta e bara na spañó. Anto esun grandi na papiamento mi ta kere ta garoti. Bon. Anto esun largu ta garoti. Nos por mira e tas ku na spañó e tas ei su nòmber ta surron. Surron. Ke men ta un tas speshal pa e pastor. Nos ta mira e honda, e arma ku e sa usa pa protehá su karnénan. Nos por mir'é? Esun djarí, esun ku ta te ariba, ku tin tres piedra chikitu. I finalmente nos ta mira e zeta di oleifi. E mester ta di oleifi. Anto, un bon pastor mester di tur e elementonan aki pa e por kumpli ku su funshon di pastor. E mester di nan tur, no ta algun di nan, e mester di nan tur pa por kumpli korektamente ku su funshon. E ora ei, mi ta bai mustra rumannan algun potretnan, mi no sa si rumannan tin stoma pa wak E potretnan pero purba. Kiko rumannan ta mira awoki? Hopi herida algun di nan, tòg? E asunto di sanashon di un pastor, e konosementu pa sana, pa kura, Ta esensial pa por kumpli ku e fishi ei. Dikon? Pasobra mi ta bai splika rumannan lo siguiente, Karné no ta un bestia ku tin masha inteligensha. E no tin masha inteligensha. Asina ta ku e no tin inteligensha ku ora muskita drenta den su nanishi pa pone webu, paso nos tin ku kòrda ku pastor dor ku un di su of un di su trabou ta pa buska kuminda, nos a wak esei djadumingu tòg? Duna e karnénan kuminda, i kuminda fresku, kuminda ku awa. Anto pastor òf e wardadó tin ku bai ku nan tur sòrti lugá. Tin momentu e ta pasa den desierto. Anto ora e tin ku pasa den desierto huntu ku nan, manera nos tur sa, desierto ta un lugá ku no tin awa. Anto, hopi bia, e muskita ku ta biba den desierto, nan ta haña ku e úniko lugá pa nan por pone nan webu ta den e nanishi di e karnénan. Dikon? Pasobra ta e úniko lugá ku ta úmedo. Kon mi por bisa e palabra muf? No. Úmedo. Mòfta? Un hende so. Úmedo. Ki ta pasa? Nan ta pone muskita aden di su nanishi, pero tambe tin bia e ta pone webu den su orea, paso ta e úniko dos lugá ku e bestia aki tin úmedo. Anto, e bestia, na e momentu ku e muskita ta pone webu den su nanishi òf su orea, na e momentu ku e muskita hasié, e no ta sintié. Pero despues ku el a kuminsá kria bichi, gusano, e ora. E ta haña molèster, i molèster grandi. Pasobra e bichi ei e ta bai kuminsá kome kiko? Su orea. Mesun kos tambe e ta bai kuminsá kome kiko? Su nanishi. Anto, dor ku e ta un bestia ku no tin asina òf ku no ta dje inteligente, pa e por skapa òf laga bisa pa e por haña alivio, e ta kuminsá bati su kabes duru kontra baranka, kontra palu. Kiko ku e haña, e ta kuminsá bati su kabes kontra dje, djis pa por haña alivio. Tin bia e ta bati su kabes asina tantu ku e ta mata su mes, manera nos por wak esun ku ta drumí te ariba ya. E ta dal asina tantu, e ta bati, bati, bati te momentu e muri. Pero esei no ta e úniko desventaha, e tin otro. Tambe ora nan tin hopi lana, e lana ku nan tin e ta bira kas pa pruga. Pruga ta pulga, no? Anto, ki ta pasa? Ora e ta e ta sinti ku tin su kurpa ta grawatá, anto pa e por haña alivio e ta kuminsá, mi no sa si e palabra tambe ta grawatá, e ta kuminsá dal su kurpa òf grawatá su kueru riba baranka, palu, kiko e haña ku ta duru ku por yud'é e ta keda hasié, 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 pero den e proseso e ta hasi un kos, e ta heridá su mes. Paso e no tin kontròl, e ta e djis ke haña alivio, ta p'esei ta keda grawatá, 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 grawatá non-stop, te ora e sinti ku, ai, M'a dal, mi ta kere m'a dal muchu duru, pero ora e mira ta, e ta lat kaba. El a habri un buraco. Tambe, rumannan stimá, karné tin un, kon, kon pa mi bisa esaki? E tin un, mi no ke bisa pensamentu, pero karné ta haña ta bon ora su kurpa, e ta haña, e tin grawatá, E ta djis tira su kurpa riba kandela, djis pa kalma un tiki, pa haña alivio. Asina nan ta, ta parti di su naturalesa. Ta p'esei nos nos por mira esun ku ta drumí, e tin parti di su pia di atras, parti patras ku ta kimá, ta pretu, ta na kandela e tabata. Anto. E motibu, sorry, e falta di inteligensha ku karné tin ta e motibu pa lokual e wardadó mester keda wak-e tur ora. E mester keda vigil'é tur ora bai. Paso e no tin masha inteligensha, e ta heridá su mes ketu bai. Anto, mi tin un predikashi, pero mi ta bai Prediké, danki Dios nos tin kuater aña, ke men esei ta hopi sabat, anto un di e sabat ei mi ta bai prediké. E ta bisa ku nos komo hende nos ta kompartí algun di e karakterístika ku e karnénan, i un di e karakterístika ku nos tin mesun kos ku e karné ta nèt esei, nos ta keda heridá nos mes. Nos ta. Mi ta bai bisa na spañó, Somos doctores del error y analfabetas del perdón. Asina nos ta, hende. Nos ta keda heridá nos mes. Ketu bai, manera e bestia aki. Anto, tin diferente dimenshon di doló. Paso, David e ta papiando di alma. Pero mi no ke pa bosnan pensa ku loke David a ke bisa ta ku ya, hende e ta komponé di tres elemento, kurpa, alma i spiritu. No sa, no ta esei loke David ke men. Ora David ta papiando di alma, e ta. òf e ta purba hiba nos na un dimenshon mas aleu ku kurpa. Ke men David por a bisa, E wardadó ku mi tin, e ta kura, òf e tin kapasidat pa kura mi kurpa. E por bisa esei, that's it, kla. Anto nos ta komprondé, ya, kurpa. Pero e no e no ta menshonando kurpa pa motibu ku e ke hiba nos mente na un dimenshon otro, mas aleu ku kurpa. Paso loke nos ta mirando, un wardadó di bèrdat, di fishi, e tin kapasidat pa kura kurpa. Pero e wardadó ku David a skohe, e por kui e por kura mas ku kurpa. E por sana te paden. Te nos alma. E por sana bo pasado i tur loke ta molestia bo. Esei ta loke David ke men. Anto tin tres dimenshon di doló. Ora David ta usa e palabra alma, e ke men mas ku bo kuero. E ta papiando di emoshon, ke men sentimentu, i ta papiando tambe di un elemento ku mi ta kere ta hopi hopi importante pa nos tur, ku nos a papia di dje tambe, ku ta mental. Tin persona ku ta sufri un Den un di e áreanan aki ke men tin persona ku a bini awenochi pa haña sanashon riba su kurpa. Amen. Tin persona tambe, segun ami, a bin awenochi pa haña kura den su emoshonnan, ke men den su mente. Pero tambe tin persona ku a bin pa haña sanashon den e aspekto mental. Anto, rumannan stimá, ora David a a menshoná e asuntu di konfortará, David ke men ku e wardadó ku el a skohe ta asina poderoso ku e ku tabata konsiderá su mes komo un di e obehanan òf un di e karnénan ku a alkansá e fabor di Dios, e tin momentu ora el e slep kai, Dios mester a usa algun di e método di restourashon ku Dios so tin pa tres'é bèk na dje. Esei ta loke David ke men. Ke men, Beibel e ta duna nos mas o ménos ocho sorto di karné. Kuantu, iglesia? Un bia mas, kuantu sorto di karné Beibel ta duna? Ocho. Anto, David parse, parse, ku e ke bisa ku nos komo kristian por ta nos por pasa den tur e ochonan, ke men e ochonan nan por representá diferente periodo di nos bida, di nos eksperensia komo kristian, esei parse ta loke e ke menshoná. Pero tambe tin un otro posishon. E otro posishon ta ku por ta ami. Ami ta un di e karnénan ku Beibel ke mustra. Pero laga nos pone e dos teoria ei un banda i laga nos papia di un, un di nan so, un di e tipo di obeha ku tin ku David Dor di e teksto el a rekonosé ku e tabata ta. Di e ocho tipo di karnénan ku Beibel ta menshoná, tin unu ku ta esun gòrdá, esun orguyoso, esun ku a haña e favor di shelu, esun ku parse e no tin nesesidat di nada, ni sikiera di e pastor. Parse ku e por riba su mes. Anto mi ke puntra iglesia lo siguiente, di e karakterístika, algun di e karakterístika ku m'a primintí Rumannan mi ta bai duna tokante di e obeha. Yuda mi kontestá e siguiente preguntanan, rumannan. Djis pa bus, pa, pa, pa bosnan no drumi. No kai drumi pasobra mi sa ku bosnan ta hopi kansá. Pero laga nos keda lantá. Rumannan, karné tin uña pa e subi palu? E tin dede pa subi palu? Ke men, E por subi palu? No. Un otro karakterístika, karné tin djente skèrpi kaminda e por spanta bestia di mondi ku ke bin atak'é? No. Kiko iglesia ta bisa, sí òf no? No, e no tin. Esei ta un ventaha o un desventaha? Desventaha. Meskos ku uña, e no tin uña, e no tin dede, esei ta un ventaha òf un desventaha? Oké. E koló di kueru ku e tin, esei por yud'é pa ora bestia bin atak'é e por skonde di moda ku nan no wak e? No! Esei ta ventaha o desventaha? Ok. E por bula haltu man'e tiger? E por kore lié man'e leon? Esei ta ventaha o desventaha? I mi por sigui menshoná hopi mas karakterístika, pero e kontesta ta bai keda mesun kos. No desventaha. Ke men, e versíkulo tres ke presentá òf e ta presentá na nos lo siguiente, Un di e método ku e pastor tin pa trèk òf pa trese bèk e karné ku ta man'é orguyoso, ku ta man'é independiente, ku ta pensa pa su mes ku e tin ventaha, e no mester ni di e tou, ni di e pastor. Un di e método ku pasto e pastor di karné tin ta ora pastor a kansa di dje paso e ta un obeha rebelde, ketu bai e ta keda bula e tranke bai afó buska kuminda pa su mes. E ta eksponé su mes na peliger, pero dor ku e no tin inteligensha e no ta komprondé koi. E ta pensa ku e por enfrentá kiko peliger ku bini. Pero ta bèrdat o mentira? Mentira! E no por! Pero ora pastor ta keda bai su tras, bai busk'é tur kaminda, e lastu opshon ku e pastor ta haña ta bon pa pastor por kontrol'é ta pa kibra su pia. E pastor tin ku kibra su pia. E tin ku hasié pa por skapa su bida. E tin ku kibra su pia. E no ta kibra e pia di atras. E mester kibra un di esnan. Dikon? Pasobra si e ta kibra un di atras, esnan di esnan dilanti nan ta keda ku forsa, anto tòg e ta bai keda lastra esun djatras, pasobra e ta rebelde. Sí òf nò? Pero ora e kibra esun dilanti, e no tin forsa pa kana. E ta keda ku dos pia patras, pero e dos pia patras no ta yud'é. Pa loke e ke hasi, no por yud'é. E pastor tin ku usa su bara, anto dal Den su skarnir, skarnir mi ta kere ta su nomber tòg, esun ku ta pega e wesu ku e muskulonan tur esei, skarnir e ta. Pastor no ta kibra su wesu dirèkt, e ta djis kit'é fo'i e skarnir. Pero rumannan no por a komprondé ki doló, kon doloroso e proseso ei ta, tantu pa e karné komo pa e tur dos ta sinti duel. Mas tantu e karné. Anto, e, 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 laga bisa, e kos bunita òf e lès bunita ku nos por saka for di e teksto number tres kaminda David ta bisa, Konfortará mi alma, ke men, esun ku tabata duna mi forsa. Esun, esun ku tabata hasi mi independiente di Dios. Esun ku tabata, laga bisa, hasi mi rebeldiá kontra dje, el a kit'é fo'i mi. E ora ei mi no ta independiente mas, mi bira dependiente. Paso e les bunita ta ku ora e wardadó kibra e pia di e karné, e úniko kos ku e karné por hasi ta grita, yora. Paso esun ku tabata dun'é forsa i orguyo, e no tin'é mas. Ku tabata kiko? Anto e les bunita ta lo siguiente, David a bisa ku Dios ta stima bo asina tantu i su propósito ta keda meskos, ke men, Dios a duna su Yu pa salba bo. Amèn! I e ta bai hasi tur, tur loke ta posibel, i nos sa ku tur kos ta posibel p'e. Ke men, e ta bai hasi tur kos pa skapa bo fo'i morto eterno. I un di e kosnan ku e tin ku hasi tin bia ta pa kibra bo pia. Danki pa esnan ku a bisa amen. Pasobra mi a bini prepará, mi tabata sa ku iglesia no ta bai bisa amen. Lo no bisa amen, pasobra niun di nos gusta doló. Pero e doló ei ta nesesario. Paso nèt na e momentu ku e pastor kibra su pia, e ora ei e karné no por lanta pa su mes, e karné no por bula, e karné no por kore, e karné no por hasi nada. E ora ei tur kos ta su pastor tin ku hasié p'e. E pastor ta buig, e ta tum'é, lant'é, anto but'é riba riba su schouder. E ta un kos, e ta un kos bunita pasobra awo tur kaminda ku e pastor bai, e karné ta bai huntu ku awo. E pastor ta bai dun'é tur loke e tin mester. Esei ta e lès bunita ke men. Ora Dios kibra bo pa motibu di salbashon, E no ta bai bati bo, anto kibra bo, bai laga bo. E ta hasié, pero e ta bai keda bandi bo. E les bunita ku m'a saka awe, anto mi ke yama Dios danki públikamente. Paso e e teksto tres e ta pone mi rekonosé ku di bèrdat Dios no ta manera nos. Bosnan mester bisa un amen mas grandi pa Dios. Amen. Bosnan sa dikon? Paso si ta hende Dios ta, ora e kibra nos pia e mester bisa nos, Drechi pa bo! Awel, ata bo awo! Si of no? Asina nos hende ta! Awel, ata bo awo! Unu mas, duna mi, paso mi sa ku tin mas palabra na papiamentu. M'a bisa bo. Pero e no ta hasi e koi. Kontrali, ora m'a keda pensa, m'a papia ku Dios, mi di, Dios, ora e momentu ei yega pa abo bati kibra hende su bida pa por salb'é, kiko ta loke abo ta bisa na e hende ei? El a kontestá mi. El a bisa mi, No, mi no ta bisa drechi pa bo. Mi ta bis'é, Mi ta bandí bo. Mi ta ku bo. Ami ta esun ku ta bai restorá bo. Rumannan, bosnan ke sa kiko Hòb òf Yòb, paso Yòb a pasa den e skol ei, skol di doló. Yòb a bisa, Bendishoná ta e hòmber ku Dios ta reprendé. P'esei, no despresiá e disiplina di e Todopoderoso, pasobra e ta kousa doló, pero e tambe ta duna alivio. E ta heridá, ma su man ta kura. Rumannan, David. Kuantu piká David a kometé òf a hasi? Ei banda m'a tende un hende a bisa, Masha hopi. Mi ta kere nos no por kont'é. Nan ta hopi. Anto si nos ta tuma e teksto di Beibel ku ta bisa esun ku ta faya den unu e ta mesun kos ku el a faya, si nos ta tuma e fórmula ei nos por bisa David a kibra tur e dies mandamentu sin ku nos no bai den muchu teologia. Sinembargo, algun di e pekado visibel ku David òf, aha, ku David su bida ta mustra dor di e teksto, laga nos menshoná algun di nan. David a kudishá, sí òf no? Yes, bosnan a bisa e sí ku smak. Ke men, bosnan ta, bosnan a kondená David kaba. David a adulterá. David a mata. Dikon bosnan no ke bisa amen mas? Bosnan kue miedu. I David tabata pechu haltu, orguyoso, soberbio. Pero laga nos wak e tekstonan kaminda ta mustra nos e kondishon di David. Di tur e teksto ku m'a pone boso dilanti, esun ku mi gusta mas tantu ta Samuel kapítulo 24, bersíkulo 14. Laga nos bai den e teksto ei. Samuel 24, bersíkulo 14. Un persona por les'é pa mi? Duru, por fabor. Mi ta den gran angustia, laga nos kai awor den man di Señor, pasobra su miserikòrdianan ta grandi, ma no laga mi kai den man di hende. Amen, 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 amen. E ora ei David a bisa Gad, Mi ta den gran angustia. Laga nos kai awor den man di señor, pasobra su miserikòrdia nan ta grandi, ma no laga mi kai den man di hende. David, e teksto, e teksto di Echonan ta bisa ku David tabata un hòmber segun Dios su. Si nos a kabi wak tur e pikánan ku David a hasi den su bida, kon Dios por a bisa e koi ku David tabata un hòmber segun su mes? E sekreto nos tine kaba, rumannan. Aha, en ke bai? Ok. E sekreto ta ku David, maske el a hasi tur e pikánan ku nos tin nos dilanti, maske, maske nos por konden'é, maske tambe pa nos e no mester ta un di e personanan ku Dios tabata stima pa motibu di tur lokual el a hasi, rumannan, e kurason di David tabata un kurason diferente di esun ku nos tin. Dikon mi ta bisa esei? Paso David, dor di e eksperensianan ku David a biba ku Dios den e seru ayá kaminda tabata traha komo pastor di karné, di komo wardadó di e karnénan. Dor di e yamada ku Dios a hasi na dje, nos a lesa esei kaba, mi no ta bai drenta hopi. El a rekonosé ku tabata Dios a busk'é. El a rekonosé ku tabata Dios a yam'é. El a rekonosé tambe ku Dios tabata esun ku a konsol'é den su tristesa emoshonal, den su tristesa, den su crisis, sorry, emocional, familiar, spiritual. E tabata reconoce tur eseinan. Dor di e experiencianan ei cu el a biba cu Dios, rumannan, ora e tabata slip cai, Wak su kulpa, e no tabata zundra kontra Dios. E no tabata papia, e tabata djis aseptá e proseso di sanashon ku Dios tabata imponé riba dje. Tin proseso di sanashon, rumannan, ku ta mas doloroso ku otro. Un di e proseso òf un di e, sí, un di e proseso di sanashon mas doloroso ta ora nos tin ku rekonosé nos falta, nos tin ku bai serka hende bisa despensa òf pordon, bèrdat? Paso orguyo ta un kos ku nos stima. Of ta pastor Talleyrand so ta stima orguyo? Ta ami so? Anto si ta ami so hasi orashon pa mi yori. M'a komprondé ku ami ta esun pió meimei di bosnan. Mi no tin problema. Asina David tambe tabata konsiderá su mes, i ta p'esei Dios tabata stim'é asina tantu. Paso e no tabata mira ventaha. Despues di tur e foutnan ku el a hasi, el a komprondé ku no tin mihó lugá den e mundu akí, òf riba e mundu akí, no tin mihó lugá sino riba e schouder di Dios. Manera Pablo tambe tabata komprondé asina, ora Pablo a pidi Dios, Señor, kita fo'i mi e malesa ku mi tin. Kiko Dios a bis'é? Basta kiko? Mi grasia pa bo. Nan a biba un bida, laga bisa, heridá. Pero nan awoki nan ta hende ku ta salbá. Tin herida, rumannan, manera e pastor, manera e wardadó di karné, tin herida ku e tratamentu no por ta un tratamentu, mi ta bai bisa na spañó, por encima. Ke men e no por ta un kos suave, e mester bai hundu. Por ehèmpel, ora e karné ku a sufri e asunto di bichi den su orea, Pa e pastor por cur'é, e pastor tin cu bai cerca dje, wak su comportacion, anto ora e pastor ta comprende cu tin un cos cu no ta bayendo bon cun'é, e pastor tin cu core su tras, bai tum'é, anto esaki ta un di e posicion cu e carnénan no gusta, pero ta necesario. Pastor tin ku subi riba dje, hasi preshon ku su pia, anto tin ku dobla su kabes, anto ku e zeta di oleifi e tin ku bash'é den su orea. No ta un kos agradabel p'e. E ta keda grita, e ta keda bati su mes, pero e pastor tin ku hasié pa motibu di sanashon. E no gusta, pero e tin cu hacié. Te ora tur e bichinan cu a cria cuminsa sali pa motibo di zeta, pasobra nan no por biba caminda e zeta di oleifi ta. E orei e bestia ta haña sa cu loke e pastor a haci p'e tabata djis pa su sanashon. Mesun kos ta sosodé ku esun ku ta heridá su kurpa. Kiko e pastor tin ku hasi? E tin ku lag'é drumi, maske e ta bai bringa, maske e ta bai tira skòp ketu bai, e tin ku lag'é drumi, hasi preshon riba su su nèk ku su rudia, un preshon suave, no pa mat'é, djis pa tene. E ta hasi un preshon, anto e sa ku e herida ku e tin einan, e sa ku e ta hasi doló. Pero kiko e pastor ta hasi? E pastor ta tuma di e zeta, e ta bash'é den e herida. Anto e por djis duna un masashi suave lag'é bai. Pero dor ku e pastor no sa kon hundu e herida ei ta, e tin ku basha bon kantidat di zeta, anto e ora e tin ku kuminsá duna bon masashi ku forsa, ku smak. E tin ku hasié. Anto si e herida ta un herida habrí, e tin ku hinka su dede aden. E ta hasi doló si òf no? Kiko rumannan ta pensa? Hopi doló. Pasobra ta un herida habrí. Pero e tin ku hasié. Pasobra e tin ku saka tur loke no ta bon. Tin ku saka tur afó. Maske e bestia ta keda grita, maske e bestia ta keda yora, e tin ku hasié pa su bon. Mi no sa. Ki tipo di herida abo tin awenochi? Mi no sa. Por ta e herida ku abo tin ta un herida emoshonal, ke men nos ta mira bo salú pafó, bo ta mustra bon pafó, pero paden bo ta tur kibrá. Mi no sa si e herida ku bo tin ta un herida familiar. Mi no sa si ta un herida mental, pero un kos si mi por bisa bo awenochi, si bo ke haña sanashon kompletu, bo tin ku pone bo mes den man di Hesus, ku ta e wardador pa ekselensia. Paso David a bisa, Konfortará mi alma. Despues di e proseso ei, despues ku Señor a hinka su dede den mi herida, despues ku Señor a papia na mi dor di su Spiritu Santu, despues ku Señor a disipliná mi, loke ta bin despues komo fruta, komo resultado, ta pas, ta trankilidat i ta salbashon. Ta p'esei m'a bini komo mensahero di shelu djis pa bin ofresé na bo e sanashon ku Dios so por duna bo. Mi no sa Kon e proseso ku bo ta bai ta? Mi no por bisa bo. Mi no sa si ta zeta Dios tin ku basha den bo orea. Mi no sa si ta zeta e tin ku basha den bo nanishi. Mi no sa si ta masashi e tin ku duna duru. Mi no sa. Mi no por mi no por papia awenochi di cual ta bay ta e proceso cu Dios lo bay usa cu bo, mi no sa. Pero un cos si mi sa, lag'e haci'e. Lag'e haci'e. Hopi bia parti di e proceso di sanacion paden ta pa bay cerca di e hende cu a herida nos. Por ta ku palabra, por ta ku akshon. Amen. Por ta ku parti di e proseso di sanashon tin di haber ku stòp di hasi algu ku mi sa e no ta bon. Stòp di bai un kaminda ku mi sa e no ta bon. Stòp ku e amistatnan ku mi sa bon Nan no ta bon. Stop di wak algun kosnan den mi telefon ku ta hasi mi rebelde kontra Dios. Ke men, pa mi hasié simpel e invitashon di awenochi, e kosnan ku den bo bida e ta trèk bo fo'i Hesus, dor ku Hesus su plan pa bo ta pa salba bo, abo si bo no ke stòp, Abo ta bai haña sla. Abo ta bai haña hopi doló te ora Bo haña sa ku ta Dios so por kura bo. I mi ke puntra rumannan awenochi lo siguiente, Esnan ku tin algun herida, esnan ku ke bisa Dios awenochi, Tata Santu, m'a bini bo dilanti awenochi tur kibrá. Mi kurason ta hasi doló, mi relashon ta hasi mi doló, mi trabou, mi no sa. Algun kosnan den mi bida nan ta hasi mi hopi doló. Mi no ta sinti mi manera e teksto ta bisa, mi no ta sinti mi konfortable, mi no ta sinti mi bon ku mi mes. Ku e kaminda ku m'a skohe, ku e desishon ku m'a tuma, mi ta sinti mi bon, e kos ta hasi mi doló. Pero awenochi m'a komprondé ku abo ta esun ku a tresé mi pa duna mi sanashon. Si algun persona ku ta sufriendo di algun doló den su bida ke bisa Dios, Señor, ata mi aki, mi mester di bo sanashon. Por fabor, esun ku mester di sanashon di Jesus, lanta para. Dios bendiciona bo Aldair. Dios bendiciona bo. Abo ku ainda ta sinti ku ya, manera mi ta bibando aki, mi tin basta ratu bibando asina aki. Mi por sigui asina numa. M'a kustumá ku e doló. Paso tin hende ku nan por pensa asina ei. Dor ku nan a kustumá ku e doló, nan ta sigui biba kowon. Anto nan ta keda soportá e doló ketu bai, pasobra nan ta manera e karné ku a heridá su mes, pero e sa ku e pastor so por yud'é, pasobra e no tin e kapasidat pa hasié. E tin kapasidat pa heridá su mes, sí, pero e no tin kapasidat pa trese sanashon. E no tin'é. Anto e por tin e mesun pensamentu di e karné ei. I e por purba biba ku e herida ei. Pero komprondé un kos, e herida ei ta bai trese un doló ainda mas grandi te e bira insoportabel. Pa bo haña sa ku ta Dios so por sana bo. Anto mi ke puntra esnan ku ainda ainda nan ta leu fo'i Kristu. Nan tabata parti di e pueblo di Dios, pero nan a tuma e desishon di bai gewoon, bula tranké, sali bai. Si tin un di nan ku a bin awenochi, paso Dios mes a tresele dor di un persona, dor di e propaganda òf e promoshon ku nos ta hasi riba app, etcetera, etcetera. Abo ku a bini awenochi, ku no ta parti di e pueblo di Dios, abo por ta bo tabata parti, pero bo a bin awenochi, kiko Bo ta wardando pa bini bek n'e pia di Hesus? Kiko? Ora e dolor bira insoportabel den bo bida, esei ta loke bo ke? Esei ta loke abo ta ferwagt? Pa e dolor bira intenso, insoportabel. Si abo a bini te n'e lugá aki awenochi, mi no tin duda ta paso Dios ke sana bo promé ku e bira mas lat. Mi ke yama aki dilanti esun ku a lanta promé. El a lanta ku energia, el a bula for di su stul. ku ta Aldair. Dios bendishoná bo Aldair. Ta un yu stimá di Dios. No ta asina? Pero mi sa ku no ta Aldair so Dios tin aki den. Tin algun otro persona ku Dios mes a tresé, anto ku Dios ta papiando na dje, ku Dios ke evitá p'e algun doló pió ku esun ku e tin awoki? Tin algun otro persona? Algun otro bishita? Djis pa mi hasi un orashon pa bo. Tin? Dios bendishona bo. Nos ta bai hasi un orashon. Un orashon, un orashon di protekshon. Un orashon di sanashon. Pero promé ku esei, Mi ke hasi e lastu invitashon. E lastu. Tin algun bishita ku a bin awenochi ku ke bisa na Hesus, Señor, mi ke pa abo trese sanashon den mi bida, den mi famia, den mi hogar, den mi trabou, den mi bario, kaminda mi ta drai, mi mester di bo sanashon. Paso sanashon ta sinónimo di salú. Sanashon ta sinónimo di pas. I segun Dios ta mir'é, Sanashon ta sinónimo di salbashon tambe. Tin algun persona ku ke aseptá e sanashon di Dios awenochi? Si no tin, laga nos bai den orashon. Pastor Pablo ta bai pidi Dios, manera m'a bisa, protekshon pa e dos alma presioso aki ku ta Yuli Zenk i Aldair Younger. Pastor ta bai hasi un orashon di protekshon, pero tambe un orashon di sanashon. Bosnan a komprondé ku sanashon ta un proseso, tòg? I bosnan ta dispuesto pa pasa aden. Pasobra bosnan ke pas, bosnan ke trankilidat i bosnan ke salbashon. Dios ta bai duna bosnan eseinan i ainda mas. Laga nos bai den orashon. Kisas mi ke invita un hermana pa por bini, pasobra si nos por djis haña nos amigonan bin aki nan abou, i si nos por haña un hermana pa para banda di nos amiga i un ruman hòmber ku por para banda di nos hóben aki nan, mi ke pa nan sinti ku nan no ta nan so, ku e kaminda aki nos ta kanel huntu i ku iglesia ta sumamente felis pa nan desishon awe nochi. Esei ta korekto? Bo ta felis pa nan desishon? Bisa un amen fuerte den e lugar. Aleluya i gloria na su nòmber. Awe nochi nos ban pidi Dios pa por no solamente sana nan, protegé nan, pero tambe sigui toka abo ku no a pasa i toka nos tur ku un dia pasa dor e eksperensia aki di aseptá Hesus, di duna Dios e oportunidat den nos bida, dun'el un chèns den nos eksistensia. Nos ta resa? Tata, e ta sumamente real ku e lugar aki ta djis di blòki di vèrf, un lugar komun i koriente, pero bo presensia a hasi e diferensia. Nos a sinti bo Spiritu Santu move ku libertat. Nos a sinti bo Spiritu Santu toka bidanan un bia mas. Nos a sinti, Señor, ku bo ta hasiendo algu nobo, algu diferente, algu úniko den e eksperensia di bo yunan ku tantu bo ta stima. Nos ta realisá, Señor, ku e siman aki no ta kasualidat, ku el a yega nèt na tempu den e eksperensia di un hóben, di un ruman, di un amiga, un amigo ku ta den e lugar. Nos ta realisá, Señor, ku no tin nada ku Dios ta permití sosodé por nada. Pero ta abo, Señor, a krea e senario, a krea e plataforma, a krea e momento, pa asina nos por ta den bo presensia awe nochi i haña libertat, haña sanidat, haña restaurashon. O Señor, haña speransa. Tin algun di nos, Señor, a kansa di yora, a kansa di sufri, a kansa di tantu lucha den nos skuridat di bida. Pero awe, Señor, nos ta bini ku kurasonnan habrí. Awe nos ta habri nos kurason i bisa, Tata, por fabor, drenta den i habitá. Drenta i kambia, drenta i transformá. O Señor, komo iglesia nos ta sumamente kontentu pa e desishon di nos dos rumannan akinan dilanti. Nos ta sumamente contento, Señor, pa e stap di fe cu nan ta dal. O Señor, si nan por djis tawata sa di loke Abo tin planeao, Dios. O si nan por djis tin un idea di unda Bo ta bay hiba nan from this day forward. Señor, nos ta sumamente contento cu pa fe nan a realisa cu ta bale la pena sigui Jesus, bale la pena duna Dios un chance, bale la pena entrega nos bida na e Maestro. Ta p'esey, Señor, please, Sana nan. Please, proteha nan. Please, Señor, yega cerca di nan. Brasa nan awor aki, laga nan sinti cu nan no ta nan so riba e lucha y den e problema. Danki, Señor, pa bo sirbidor, Pastor Tayeran, cu a ministra bo palabra. Continua, Señor, mañan y otro mañan y te na final di e siman aki. Y, Señor, si tin un persona mas Kuminsá tuma un desishon entre bida òf morto. Please, yud'el tum'é. Danki pa skucha nos orashon. Den e nòmber di Hesus, i e pueblo di Dios ta bisa, Amèn i amèn.